Ya, mesin jahit Yamato seri 673 teluk zigzag. Motif jahitnya cam 30 piece, mantap. Kita uji zigzag. Mantap. Kita uji pakai cam. Ini kesini dulu. Cam, tempat masuknya cam. Kita uji yang ini. Camnya udah masuk. Kita lihat hasil jahitnya. Ganti lagi. Yang ini.
Mantap. Ganti lagi. Itu yang ini udah masuk. Beda. Kita ganti lagi camnya. Kita coba yang ini. Beda. Ganti lagi sama yang ini. Beda. Mantap. Sama yang ini.
beda, tidak lihat spare partnya. Bagian depan bagian bawah. Bagian depan skoci.